Ci sei? Ah, cos'è? Ah, cos'è? Ah, cos'è? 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 Cosa? Non può No, non può Cos'è? Cos'è questo? Perché lei ci soffa male Piano Cos'è? Cos'è questo? Cos'è? Oh, come ha detto? Cos'è questo? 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 No, questo è il tipo Ah, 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 ah Ma niente Ah, ah, ah Spera che se no faccio troppo le briciole, eh Eh, guarda, tanto le briciole se le mangiano, Daniele Aspetta Dai buona, buon naso Allora, no Vieni qua Maia Seduta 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 Dammi cinque Melò Aspetta, quello dò A me l'altro pezzettino a tagliare Vieni Aspetta Cosa fa? Seduta Seduta Terra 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 Terra, bene Terra Striscia Bravissima Giù Terra Una Eh Così Ah, quello sta con me Segnare a chi mi pronuncia Così Su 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 Gira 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 No Terra Tieni, vieni qua Gira Terra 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 Kelly a terra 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 guarda cosa sta occupando? terra seduta facciamo un giochino cos'è? seduta seduta bravo a terra fagli vedere vieni Kenny aspetta aspetta fatelo mangiare seduta eh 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 maia vieni qua amore aspetta maia vieni qua vieni chiedi allora dov'è? non ce l'ho bravo guarda amore qua tocca a terra a terra